Can anybody know? I already know. Of course. Deep breath. I'm about to send you all the way back to the show. Okay. Oh my god. Oh, no. Ai, ele falou que a gente vai pro Brasil, gente. Tudo bem, Fernanda? Tudo bem, amor? 2, 1. Ai, não faça isso! Gente, eu dei risada.